Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat herbal dimanapun kalian berada. Jumpa lagi dengan kami di channel Ramuan Aceh. Di kesempatan kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara kita membuat obat batuk alami dari daun pegagan. Tanaman liar yang satu ini sangat bermanfaat bagi penderita batuk kering. Salah satunya adalah bagi penderita batuk kering. Dan banyak lagi manfaat yang lainnya untuk kesehatan kita. Di kesempatan kali ini saya akan menjelaskan sedikit bagaimana cara membuat obat batuk kering dari daun pegagan. Nah, untuk bahan-bahannya sangat mudah teman-teman. 1 genggam daun pegagan yang sudah kita cuci bersih, lalu kita giling dan kita campurkan gula batu sedikit. Dan obat herbalnya siap kita minum. Oke. Kalau ada yang kurang jelas bisa komen di bawah. Nah, daun pegagan ini memang sangat banyak manfaatnya bagi kesehatan kita. Di antaranya adalah salah satunya seperti saya katakan tadi, yaitu untuk mengobati batuk, bisa untuk kecantikan, bisul, dan bisa mengobati demam. Nah, di kesempatan kita kali ini saya akan menjelaskan sedikit bagaimana cara kita membuat obat batuk alami dari daun pegagan. Mungkin teman-teman banyak mendapatkan daun pegagan ini di sekeliling kita. Namun teman-teman mungkin belum tahu manfaatnya. Nah, di kesempatan kali ini saya akan berbagi tips bagaimana cara kita membuat obat batuk kering. Oke teman-teman, sekarang kita akan mempraktekkan bagaimana cara membuat obat batuk dari daun pegagan. Oke teman-teman, cara membuat obat batuk alami dari daun pegagan adalah yang pertama kita siapkan dulu daun pegagannya yang telah kita cuci bersih minimal 1 genggam. Nah, minimal 1 genggam daun pegagan yang sudah kita cuci bersih. Setelah itu kita remas menggunakan air yang sudah masak, air putih yang sudah masak. Jangan lupa teman-teman, gunakanlah air putih yang sudah masak. Nah, seperti ini. Setelah itu kita remas hingga mengeluarkan ini untuk lebih bagusnya jangan teman-teman menggunakan blender. Kita remas seperti ini aja supaya benar-benar alami. Obat batuknya benar-benar alami. Terlihat airnya sudah mulai menghijau.
Ini adalah salah satu manfaat dari daun pegagan, tumbuhan liar daun pegagan. Masih banyak lagi manfaat yang mungkin belum teman-teman ketahui dari daun pegagan. Nah, pada video kali ini saya akan menjelaskan bagaimana menggunakan atau membuat obat batuk kering dari daun pegagan. Mungkin teman-teman atau anak-anak tidak bisa atau payah kalau minum obat kimia, bisa teman-teman beralih menggunakan obat herbal. Nah, salah satunya adalah daun pegagan. Sangat banyak manfaat dari daun pegagan ini. Nah, ini tidak ada efek samping dan terbukti ampuh menyembuhkan batuk, sakit batuk, batuk kering atau batuk berdahak. Nah, sudah selesai. Setelah itu kita saring, teman-teman. Kita saring. Nah, ini sudah saya saring. Nah, setelah itu kita kasih sedikit gula batu, teman-teman. Nah, sekali lagi untuk bahan-bahannya 1 genggam daun pegaga dan gula batu. Untuk bagusnya kita kasih gula batu. Nah, sekarang obatnya sudah siap. Nah, untuk cara minumnya, minumlah obat batuk ini 3 kali sehari, teman-teman. Minumlah obat batuk ini 3 kali sehari. Kalau ada yang kurang jelas, bisa komen di bawah. Nah, untuk sampai di sini dulu untuk video kali ini. Kalau ada kesempatan, kita akan bertemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.